Dogmoka long kido thongnok be college long kidam tang chiti ni phai kret roxy arni ingdeng trainer cap karbi students coordination mahang ke thekarni ketalon bon KSCC amai phu jirlong ingti pen ka chapai phu mahang ke the katalon amai long alohi sarpua man pen KSCC ke sengpon cheng hot amai phu prodip ingti chetong dun lapen man peng pen kongchun bang barim ramsing teron klembang phu barim dhoni tok bila pen KSC kongchun bang anil kiling atum pen danglo penangan abari mai phu kongchun bang atum ta chetong dun rinti KSCC mate karbi students coordination committee ansose kipa prang pen bangso college long kacharap chito dun pa mi thek ja phutha maya long chethan chimon padopon KSCC pu keseng poncheng hut amai phu prodip ingti ke thano tengke kedam tang ningkan suri hini ra ke thoma ningkana prang ke bangso college long union body kilik hut karbia khe tumke ningisi kabya jok kilik ke haidun chethek long oi lasili karbia tumaki sung chelang dun long ledatiti bangso joksi KSCC puamen irponsi racharya song hamphanga song alam chi pupe pin pensi sengponlo bangso song cheseng det penke bangso college karbia khai tumsi union body cherai pon long bomlo lapen bangso college long ason kisum katora do anta cherap cheto dun long lupusi thanpon Senior cap ke chok la bangso ke talon pon matam hange thek pon pinia tarik hendo 17 September 2003 hala bangso amhang pathek nang kok KSCC bangso college long athipi alam bangla lo 2002 aningkan general election nang do pen ilitum akhe asan chom do kok pen hala bangso election ilitum remdu nang kok lo banga solo hala bangso kebangji apor sitame ilitum karbi loge charli yaw somatum lapuson akanting kuk atowar pen ke papra ye fansi nilitung la bangso college along party alam ci popin ajar asong alam ci popin pen karbi student coordination committee nilitum amhang pathek kanglo dong mukak pen semsing ingti karbiang long life